everyone. Today, not because of the haircut of the bus, I will start by passing the ball to you in the video. วันนี้เราก่อนเราเริ่มเราส่งบ้านให้พระเจ้าเนาะให้พระเจ้ามีไอเดียเนาะ I want it to be now a little bit of tiki-taka. We go back and forth. เราอยากที่คิดแต่การวันนี้ตอนเช้า The goal of this session was to present you some information about advanced data analytics. Some of you might know a lot about the subject. You might, some others might just know, oh, expected goals. I know, I look at the number. Do you know how it is calculated, its limitations, so that you can better take it and integrate it in your framework? But we also have the possibility to create here a reference that's specific to each and every one of you regarding how you look at the game, considering your game model. เนาะวันนี้ตอนเช้าเราเชื่อที่ว่าเป็นเกี่ยวกับdata เนาะบางคนเข้าใจ data อยู่นี่เนาะบางคนยังไม่เข้าใจหรือบางคนเข้าใจน้อยเป็นคือบางคนรู้ดีจีเนาะ expected goal เป็นไงบางคนบางที่รู้เนาะเราเชื่อที่ว่าเกี่ยวกับอันนี้วันนี้ตอนเช้า So that's the reason why we are starting with this kicking balls between each other. There are two types of meta-analysis that we can contemplate, quantitative and qualitative. Here we are talking about things that are objectively categorized. It's very good in terms of volume. You can get access to a big quantity of information, always done the same way, but you lose one very important aspect sometimes, context. And that is what qualitative analysis, that is not based in numbers, it has more descriptive insights. It's more about how you look at the game as a coach or your coaching staff. And it looks about why and how things happen. เนาะมีสองอย่างเนาะเกี่ยวกับ data เป็นหนึ่งเป็นโดยมาเป็น quantitative หรือสองเป็น qualitative เป็นหนึ่ง quantitative มันเกี่ยวกับตัวเลขเนาะบางทีพวกเจ้าพูดพวกเจ้าให้บอกวันนี้เราเล่น10 กิโลเมตรวันนี้ผู้ที่สองเราเล่นได้5 กิโลเมตรเนาะมันเกี่ยวกับตัวเลขแต่ว่าพวกเจ้าต้องเข้าใจเป็นตัวเลขโอเควันนี้เราได้เล่นหลายผู้ที่สองเราเล่นน้อยแต่ว่าบางทีพวกเจ้ารู้เป็นอย่างเราเล่นน้อยบางทีตำแหน่งเราก็ให้เราเล่นไปกับหรืออีกผู้นึงเราเป็นฟุลแบ็กเราต้องขึ้นลงอันนี้พวกเจ้าเห็นแต่ตัวเลขแต่ว่าพวกเจ้ารู้ความหมายของตัวเลขอันนี้เป็นแยกของพวกเจ้าเข้าใจตัวเลข So when we start talking about qualitative analysis, it's not about copying anyone's work. I am able to share with you the tool I've built, but now I would like to know, in terms of how you see the game, your idea, your game model, when you look at the game, what do you look for? What do you analyze when you watch your games or your opponents? แต่ว่าคือเป็น qualitative มันเกี่ยวกับไอเดียของพวกเจ้ากับสไตล์ของพวกเจ้าอันนี้เป็นพวกเจ้าต้องรู้ว่าพวกเจ้าสนใจอย่างกับ data หรือบางอย่างบางที่พวกเจ้าไม่สนใจ Come on, let's go for it. มีไอเดียบอกอันใดสำคัญสำหรับพวกเจ้าเกี่ยวกับ data When you are watching the game, what are you looking at? ตอนพวกเจ้าเป็นเกมพวกเจ้าสนใจอันใด Okay. Tactical formation, system of play. นี่ Okay. คือระบบของตัวสู้อันนี้เป็น data ที่กันเนาะระบบของตัวสู้ Spaces. อันนี้เป็นที่บ้านบอก Key players. ไปเป็นนักกีฬาที่สำคัญอยู่ในทีม Key players attacking, defending. เกมรับเกมรุก Okay. Their positioning. Kind of what we talked about the method. Is it solo, individual? Okay. ตัวสู้เกมรับ
พระเจ้าว่าเป็น zonal หรือเป็น individual Style of play. Style. Style of play. How do you look at the style of play? Possession ball and direction. Okay. แต่คู่ต่อสู้ Now we go to the methods of attacking. You were talking about methods of defending. Interesting. More. How they progress? The statistics. Okay. How do you look at that? Look for fighting, play, and shooting, finishing area. That's a very interesting point too. คือยิงบาลจบสกอร์และยิงจากเรือ The distinction that you probably can make is if you look at the number of shooting actions, maybe you are talking more about quantitative aspect of the game. But you mentioned something else, and that enters in that part of qualitative analysis we are talking about. How do they position themselves in the scoring zones, where they are. Interesting point too. อีกอันหนึ่งตอนเกมบุกเราคงต่อสู้ทำในวิสัยเราคงตรงนั้น Individual, collective, both. Sure. Yeah. So you see, we all more or less have an idea of what we want to look, either when we are looking at our own game or the opposition. Do you all have its structure? Do you have like a table, a coding analysis? If you don't, it will be a very good exercise for you to put on paper. And some of these things, go ahead. เนาะเป็นเดี๋ยวแต่พระเจ้าสนใจเนาะบางคนสนใจแต่อันนี้กับแต่บางคนก็สนใจเนาะเดี๋ยวแต่สไตล์ของพระเจ้าอันนี้เนาะแต่ว่าพระเจ้าเราแนะนำพระเจ้าเนาะเทื่อนึงเช่นเนาะเอาเอกสารเช่นคือคอยมักอันนี้ทุกๆเกมที่คอยมักเรื่องที่ไม่ค่อยตรงใจคอยสนใจอันนี้เดี๋ยวให้ทุกอย่างกับต่อสู้ This was just to put the discussion rolling in case it didn't start from the get-go. We approached some of these things. Key players involved. How many? One little aspect that surely you think, but maybe it didn't come up right now. When we talk about how does the opponent, or how do I start my build-up? Do I build up in my own half? How do I do it? หรืออีกอย่างหนึ่งบางทีเนาะที่เป็นสำคัญเป็นผู้ต่อสู้เราบิลด์อัพที่ใส่อยู่โซนตัวเองมาหรือบิลด์อัพอยู่โซนของใคร Like you shared with me, which players are involved? How many players are involved in that build? อันตอนเขาเจ้าบิลด์อัพเขาเจ้าใส่จากคนไปเป็นคีย์เพลเยอร์ของผู้ต่อสู้ Do they play short? Do they play long? Like you were saying too. ไปบางอย่างก็ Through the side channels, through the central channel, สมบัติอยู่ในหรืออยู่นอก you start using the zones that was also mentioned here. Where are the spaces that my team or the opponent usually exploits? เป็นที่บ้านอยู่ใส่ And when you start putting labels to the actions that you are seeing, you can think, I'm looking at the opponent. So, he likes to come through the inside, building from the back, short passes. Is my defending approach already in line with this idea? Or can I, or should I, take advantage and maybe change a little thing to try to take away that strength of the opponent? ตอนเขาเจ้าบิลด์ผู้ต่อสู้บางทีเขาเจ้าเข้าใจอันนี้เป็นสไตล์ของผู้ต่อสู้เดี๋ยวนี้เขาต้องเห็นอย่างอันนั้นต่อไปเขาชื่อทีมนี้เขาต้องเห็นอย่างบางทีเขาต้องเปลี่ยนแรงของเขา I loved your feedback. It would be amazing if you could also take advantage of these days and start putting it down. Because you have a process. You
you have a process, even if it's not something that you do in a systematic way. And that will bring you even more questions. Remember when we spoke yesterday about the, okay, now center back. Which one is the more comfortable with the ball in terms of progression? Do I want him to come with the ball, or do I want him to pass to the other one and close him down? And you will create a tool or improve your own tools when you start looking at things, for instance, in terms of the methods, the stages of play, either when you are building up on your own half or the opposing team half. When you look at your team and your opponent. เราแนะนำเขียนถ้าพวกเจ้าเขียนบางทีพวกเจ้าคิดออกบางทีพวกเจ้ามีความคิดใหม่บางทีพวกเจ้ามีความคิดใหม่เนาะเดี๋ยวตอนพวกเจ้าเขียนบางทีพวกเจ้าลืมเข้าใจพวกเจ้าอันใดสำคัญตอนพวกเจ้าลืมตัวสู้อันใดสำคัญตอนพวกเจ้าลืมทีมตัวเอง And tonight at dinner, I can show you my own. It's not a matter of copying. Surely you have better than mine. But just to give you the idea that it's something that belongs to you. It's how you look at the game. And how, within your coaching staffs, everyone should be looking at the same way. If you have a head coach, you need to know how he sees the game. So that when you are watching your opponents, scouting players, you know what he is looking for. And even in terms of the specific words that are used. So that there is clear communication. วันนี้ต้นแรกต้นไปถึงพ่อถ้าพวกเราสนใจเราเสียให้พวกเราดึงเนาะจนเราเขียนเราสนใจอย่างทีมตัวเองเนี่ยตัวสู้แต่ว่าสุดท้ายแล้วแต่พวกเราอีกเนาะคือกันอันนี้บางทีบางอย่างสำคัญสำหรับเราบางทีบางอย่างผู้สำคัญสำหรับเราเนาะแต่ว่าสำคัญสุดเป็นให้ปรึกษากับสตาฟของตัวเองเนาะอธิบายครับผู้ซอยพวกเจ้าสนใจอันนี้บางทีผู้สำคัญสำหรับพวกเจ้าเนาะคือทุกคนต้องดึงด้วยกันคนเดียวกัน So statistics. Do you use them? Do you don't waste time looking at them? How's your process? ตอนพวกเจ้าใส่ Share with me. ตอนพวกเจ้าใส่แต่ละเนาะในทีมพวกเจ้าดึงอย่างพวกเจ้าสนใจอย่างแล้วใช้คำถามของเจ้า passes, local passes, and use goes from my right side to more specific. Okay. Yes, on my left side, the back is doing one third of the passes. On the right side, that's it. So, And you see the starting position and the ending position of the passes. Yeah. You look at it. Okay. Cool. Interesting. เนาะสำหรับเราสำคัญเราอยากรู้สมบัติจากเธอและทีมเราสมบัติอยู่ใส่อยู่ส่วนใด You look at that also from the opponent point of view or only your team. it was my game model. Okay. เราสนใจสำหรับทีมตัวเอง The mindset that the opponent going to analyze and goes over this side, whereas in the next video I'm going to have only this guy. Always We never give to forward passes that we want. So I try to play the balance on both. Sure. If we say there's problems, but both sides to do. เราสนใจอันนี้เพราะเราอยากรู้ว่าทีมเราที่ทำเล่นบอล Do you look at statistics? Do you have access to statistics from the providers like Scout and whatnot? If not, do you create them yourselves? Do you have someone that works with you that is analyzing? We are talking about quantitative data now. Shots, passes, and so on. Do you do that? You don't value it? There's no right or wrong answer here. แต่ถ้าพวกเจ้าเฮ็ดเองบอลหรือพวกเจ้าใช้เป็นครูไว้สเกลบอลตอนพวกเจ้าใช้ดาต้าเราทำพวกเจ้าหน่อยพูดถึง Let's go. It's easier to step stepping already there is already up videos and we can analyze the opponent. Are there specific stats that you look at? Or And look at we
คือคนเอาเราใส่ไวสก็เป็นหนึ่งเนาะเราอยากพูดแต่พูดตัวสูดูสองเราเป็นวิดีโอพูดตัวสู There was one thing I will mention that for me resonates a lot. The fact that he started by telling us that he has access to the Y-Scout reports. It's a nice tool because it covers many leagues and matches and always with the same procedure. And at one point he said, I look at this, at the expected goals generated from previous matches, and then I go to the video to make sure to really see how it is achieved. It was a nice touch. อันนี้เป็นคำตอบที่ดีเป็นอย่างหนึ่งเราเป็นตัวเลขเนาะเราเป็นไวสเกลเราเป็นตัวเลขเนาะตัวสูงสองบาทจากตัวยิงบาทจากตัวอีกทีมีเขาได้เนาะแต่ว่าหลังจากนั้นเราเป็นวิดีโอเราอยากรู้ว่าตัวสูงพอเป็นหนึ่งเรารู้ตัวสูงสองบาทจากตัวแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราเป็นวิดีโอเราอยากรู้ว่าตัวสูงสองบาทอยู่ใส่อยู่โซนใดอยู่โซนหนึ่งโซนสองโซนสามโซนสามเนาะอันนี้สำคัญเป็นคำตอบที่ดี So, I will also mention another thing, PPDA, passing networks, and it's a little bit of what we are going to approach today. Maybe, hopefully, like it happened with myself, I will be able to share with you some more insights how these things are actually measured. Because it might impact the way that you look at this information. เนาะทีนี้เราจะอธิบายตัวกระจกแต่ละกระจกแนวใดเนาะเพราะอันนี้เป็นสำคัญให้กระจกเข้าใจเราจะอธิบายนี้ Some of this information comes from the book that made a big explosion regarding the expected goals. And I never thought about this before. Where I came from, there was a tendency, especially pre-COVID, to disregard all things connected with data analysis. For us, it's all about the first part of our session today, qualitative approach. How I want to play, I don't look at the numbers don't mean anything to me. And then, 4 or 5 years ago, with the explosion that data had, all of a sudden, it's like if you are not using data, you are out of the game. Then there's other issues that we are going to approach. Are we using it properly or not? ก่อนโควิดเนาะบางที data ยังบ่สำคัญสำหรับเราคือกันก่อนโควิดเราบ่ใส่ data เราอยากรู้คอยเทแบบนี้อันนี้เป็นสไตล์ของคอยที่คอยต้องเทจังซี่แต่ว่าหลังจากนั้นเนาะ data เริ่มเป็นตัวที่สำคัญที่ทุกๆทีมที่เป็นมืออาชีพใส่เนาะ It's just an idea. Sometimes if you don't have the tools, and it's an easy one, I had never done it before, it resonated even though it has limitations. It's just a simple formula. Number of shots for, number of shots against. It has limitations. We don't know were the shots on target, were the shots dangerous, and the quality of the shot we are not evaluating. And there was some correlation, if you can see here, regarding, for instance, the Premier League, that no team has ever been relegated. This book was written 5-6 years ago. Sometimes these numbers change a bit. With a number above this value. So we are saying that it's very hard for a team that outscores the opponent in terms of shots to be relegated. And in terms of the achieving the top 4 spot, that means getting to the international competition, it's very hard to be there with a low difference in terms of how much I try to score on the opposing goal and how much they try to score on me. คือเราให้เป็นอย่างเป็นที่สร้างเป็น total shot rate เนาะเราเพิ่งแต่ทีมที่ยิงได้เนาะมีโอกาสอันนั้นบางทีอันนี้เป็นเกี่ยวกับ Premier League เนาะในประเทศอังกฤษบางทีทีมที่ยิงได้เนาะผมไม่มายิงเข้าแต่ว่ายิงได้เพื่อเป็นทีมที่ปกติบ่ลงอยู่ Championship เนาะอยู่ League 2แต่ว่าทีมที่เวลายิงได้ลงเป็นอยู่ Championship เลย Why do I put this here? It's important that you know that not all expected goals are calculated the same. And today, nowadays, you might be watching your apps on the phone, following games from your own league and everything. It's important that you know which is the provider.
because not all of them measure the same things. Initially, this was the reference that they used, the distance, angle, if there was a defender within 1 meter of the shot, also the type of assist, the number of outfield players. From then on, they mainly focused on the first 3 ones. But then, the bigger components. No. เราอธิบายอย่างนี้เป็นอย่างเป็นชีโน expected goals พวกเจ้าเพิ่งอย่างเพิ่งเป็นเราอันคงหน้าเนาะหรือไปนิ่งบ้านเนาะเป็นจักเม็ดเนาะหรือสองเรานิ่งบ้านที่ใส่เนาะและอีกอย่างหนึ่งพวกเจ้าเพิ่งมีผู้ต่อสู้หรือเราอยู่คนเดียวเป็นนิ่งบ้าน And you will see, and it's an easy work for you. It depends on what you are looking at. If you have access to it, it's very important that you go online. I can send it to you too. How to each provider actually measures it. If you don't, and you would like to get access to this information for your own team, I will share with you at the end of the session a website where you can go and you click where the shot was taken and you get the expected goal value. So this is not a matter of me talking here and only the high level, that I have access to everything. No, and this can be something that you can bring to your clubs and maybe the youth center that doesn't get providers going over their games, and they can start bringing this type of information to their process, either training or match. ถ้าพวกเจ้าสนใจเกี่ยวกับอีกทีหลังจากนั้นเราสิให้พวกเจ้าเบิ่งมีเว็บไซต์เนาะอยู่อินเทอร์เน็ตหรือพวกเจ้ามีแต่ตัวเลขเนาะคือทีมนี้มี XG เท่าใดแต่ว่ามีเป็นคือแบบนี้พวกเจ้ารู้ว่าผู้ต่อสู้หรือทีมตัวเองมีแต่ใส่ Did you know that this type of difference could exist when you look at this study? Were you aware? คืออันนั้นอีกทีเพียงถ้าเกี่ยวกับตำแหน่งของนะครับคือกันเนาะนะครับอยู่ใส่ตอนทีมนี้เนาะ So when they are measuring the quality of the shot, if a provider doesn't use the goalkeeper position, for instance, you might be valuing this as an opportunity that will be scored 4 out of 10 times. But if it calculates that there's no goalkeeper inside, well, the player is supposed to score 9 out of 10 times from that position. และเป็นอย่างนี้เนาะเป็นคือผู้เรามีแต่อยู่นี้เนาะถ้าผมมีนะครับคือเป็น0.95เนาะอีกทีแต่ว่าถ้ามีนะครับมีแต่0.4 The fact, for instance, that Svoldental belongs to Earl. They have the position of all the home team and the opposing team. They calculate, they integrate within the model that information to give a more accurate value. But one thing I would like to mention to you, I stress the fact that you know or educate yourselves regarding what is being measured. But if you don't have all that information, but you always follow the same provider or the site that I will share with you, at least you know how it was measured. It's something that you can hold on to. นี่คือกันเนาะคือพวกเจ้าให้มีนี้เกิดมีแต่พระเจ้าต้องดูมูอยู่ใส่ผู้ต่อสู้อยู่ใส่เนาะจนคืออันนี้เป็นมามิสระจนเรามีบ้านเนาะอันนี้เราให้พวกเจ้าเข้าใจเนาะจนพระเจ้าให้เป็นอีกจีพวกเจ้าให้จังใดเนาะ This is from a course that I took. I didn't know these things beforehand, to be completely honest with you. But what they try to explain is that picking goals, picking shots that happen more or less in the same position, just by seeing how many players are in front, it's something that you intuitively know. You know from former players, when you used to play, you know from watching your sessions, that it's not the same when there's opponents in front of you or a big agglomeration of the opposing team, or you have a clear sighted goal. And so from the same position, you
can see differences that range from 0.05 to 0.4. Đó, ngay bên cạnhนี้ซ้ำนิ่งบ้านเนาะซ้ำเถื่อตำแหน่งทุกอย่างเลยแต่ว่าทีนี้ตัวสูไลเอจีมีแต่0.05ทีนี้ตัวสูน้อยเอจีขึ้นเป็น0.16ทีนี้บ่มีตัวสูเลยเอจีขึ้นเป็น0.4 Just to make it visual for you, because I also go to those apps, I also use it as an information tool to evaluate players that will be playing against us in the national team and so on. I brought you here an example of the same shot being calculated, okay, similarly 0.48, 0.47, 0.09. And the reason is 0.9, sorry for the mistake, just for the fact that the goalkeeper is being calculated. This one is actually the more accurate, and you see it intuitively that, yeah, this is a much bigger chance than the 0.4 situation. So be aware, that was my main goal approaching this expected goal part. Be aware of the differences when you are sometimes looking at different apps or trying to connect information from different providers, Sportspace, MyScout. And it's not that we do it with a bad purpose. Sometimes our analysts just don't know this information and it doesn't come from an ill intention. They are trying to help you or you are trying to get as much information as possible. But now that you know, it's important to at least be conscious. คือในเป็นอย่างนี้ตัวนอนนี้ว่าบุมีนะครับเนาะอีกทีคือเป็น0.9เพราะบุมีนะครับเป็นยังเราอธิบายอย่างนี้ให้พ่อจอเข้าใจเบอร์หนึ่งตรงบึ้งตัวเด็กเนาะแน่นอนอันนี้สำคัญเบอร์สองตรงเข้าใจตัวเด็กเบอร์สามตรงบึ้งรายละเอียดของตัวเด็ก So, it evaluates the quality of the shots that were taken. Is this tool important for you? Is it not? Do you use it? Don't you use it? I would like to hear your take on this. เราได้แก่ผู้ว่าพ่อจอสน I ใจ know Arul already said me that it does. So what That it use it, it's valuable. about the Let's G see. or H โอเคเนาะอย่างนี้เราทำพ่อเจ้าบุพิบุทึกเนาะพ่อเจ้าใส่ที่ G หรือบ่ใส่หรือเป็นอย่างพ่อเจ้าใส่หรือเป็นอย่างพ่อเจ้าบ่ใส่ Don't you look at it at all? Do you just look out of curiosity, but you don't take anything from it to apply to your own game model or training model? How's your approach? I'm here to learn too, eh? I'm out of the job, so share with me, help me. บุพิบุทึกใช้เดียวเลยปรึกษานำ I always look at this because I think I'm starting myself right. So basically, I always look at only the most shots and the possible timing of goals because this expected goals will open myself to another problem. Sure. Things to define about the goals. Yeah. So if I ignore this, I won't look into much more in-depth goals or looking at what I do. Okay. เราเคยเป็นของน้ำเราสนใจปีที่เนาะเราอยากผู้ตัวสู้กับทีมของเราได้มีไอจีเท่าไหร่เดี๋ยวเราเบิ่งรายละเอียดเนาะผู้ตัวสู้เรามักยิงเตะตำแหน่งใด You're a former striker. Yeah. What about when the ball passed just slightly in front of you and you couldn't touch it? Is that a clear opportunity or not? Okay. Just like You didn't touch it. I know you were a good striker. I know. But surely there were times, at least in training, yeah. where they crossed the ball to you in front of the goalkeeper and you just couldn't touch it. You didn't get to touch the ball. No opponent, nothing. The ball just passed in front of you, you went all in sliding to get it and you didn't touch it.
Do you consider that situation an opportunity of goal or not? แล้วให้คำถาม Oh, sorry. sorry เราให้คำถามเนาะบางทีในกรณีที่มีหมู่บางทีเป็นบ้านหรือสองบ้านและเราเป็นของงานเนาะแล้วบ่มีผู้ต่อสู้บ่มีนะครับแล้วเราพยายามยิงบ้านสุดท้ายเรายิงบ่ได้เราถามว่าอันนี้เป็น IG หรือเปล่า Because for me, in my English, I define that as not an opportunity because I then connect with. I For will, you, the measure was touch or no touch. yeah, I don't know. So I will go into my innate, I think into my assist. What was the other one? Yeah. สำหรับเราอันนี้บ่เป็น IG เนาะ Do you all agree with this point of view? Do you have a different one? Would you consider it as a big scoring opportunity? Would you not? Like Noel was saying. สำหรับพวกเจ้าเป็นจังไดมีอันเดียวบ่ I can see you're thinking about this agreeing with it, right? Tell me. I'll make it even, I'll push a step forward. No goalkeeper. No goalkeeper, right? It's touch or no touch. The situation, that point, you had an objective, quantitative measure to approach this. The ball is crossed in front of the goal, no goalkeeper, you go where your player goes all in, boom, doesn't touch it. Is it a clear opportunity or not? เอาอีกตัวหนึ่งในกรณีที่หมู่เป็นบ้านสองบ้านบ่มีผู้ต่อสู้บ่มีนะครับแต่ว่าเรายิงบ่ได้อันนี้เป็น XG บ่บ่แม่น They want to disagree with you, but that else. No goalkeeper is a different thing. No, it's goalkeeper is another point. You need to write it down. That's a good thing. Listen, no right or wrong. Subjectively, I consider it an opportunity. Just be aware that it's not measured in expected goals. So in the worst case scenario, you could have a team that have 5 situations like that. Never happens, hopefully. 5 situations like that, and it would get a value of expected goals of 0. Just know that. There are some providers, I can later tell you about them. There are some providers in Italy that created something that you can think about if you find value in this type of information. They defined, okay, even if the player doesn't touch the ball, I will look. If it was a cross, I'll give it 3 points. If it was a through ball, I give it 5. So they always quantify the opportunity, not if there was an actual shot. And it's a fairly known company in Italy, and that way of measuring was also interesting to me, even though it has that subjectivity there, that they are valuing each action with a number from 0 to 10. I can share it with you later too, so that you maybe think about it and see if it has value for you. เนาะในกรณีนี้ที่มีโอกาสแต่ว่าเราบ่มีโอกาสนี้อันนี้สำหรับ XG เป็น0บางทีบ่มีผู้ต่อสู้บ่มีนะครับแต่ว่าเป็น0ถ้ามีบริษัทอยู่ประเทศอิตาลีเขาเจ้าบ่เบิ่งแต่ XG เขาเจ้าเบิ่งโอกาสเพราะอันนี้เป็นโอกาสแต่ว่าเรายิงบ่ได้เนาะบางทีบ่ทันแต่ว่าเป็นโอกาส I will make a disclaimer right away. For me, most of this information is more about surviving than actually integrating it within my framework. For me, it's about looking at the trends that we will go over. Okay, that I take. But when looking at the actual game, I find it more important to know how something like this can happen, because the board of directors might know about it, might not know about it, might be misinformed, and it's best for you to have as much knowledge as possible, because you might look at the Y Scout report and you see, wait a minute, but I have more expected goals than the opponent. How come? In terms of the expected points, and some directors are looking at that, how come? Should I have lost the game?
And that happens. There's not a direct connection between having more expected goals and having the probability of winning the game. Be aware of that. เนาะ บุต้องบึงที่ตัวเล็กหลังที่พอจอบึงตัวเล็กพอจอเห็นพอค่อยมีเอจีหลายตัวสู้มีเอจีน้อยเป็นอย่างค่อยเสียเกมมีเนาะบุต้องบึงที่เอจีพอจอต้องเข้าใจต้องบึงวิดีโอต้องบึงโอกาสเนาะทีมใดมีโอกาสหลายทีมใดมีโอกาสน้อยพอจอต้องเข้าใจตัวเล็กผมมีแต่บึง Because the expected points model, just to briefly go over it, it simulates usually 100,000 times. They go over each quality of each shot, and if it was scored, what will have happened with the others, and it's a statistical process that they make. They run it. It doesn't take 5 seconds to do, but they go over 100,000 simulation of the same shots that happen within the game, and then even the fact that some shots have more value than others, there's not that direct relationship that we were talking about. So this is just to give you an idea from one of the main specialists in terms of data analysis. Then they evaluate how many goals were supposed to be scored and what was the probability of the end score of the game. อย่างหนึ่งที่พระเจ้าบึ้งคุณภาพต้องมีไอจีเนาะเอจีเนาะและสุดท้ายพระเจ้าบึ้งว่าผมเห็นว่าสุดท้ายเกมจบเป็น2-2แต่ว่าพระเจ้าบึ้งว่าคุณภาพของนักกีฬาหนึ่งบ้านปกติต้องเป็น2-2อันนี้เป็นแบบอย่างเนาะ Imagine having someone come to you and, hey, no, we're not supposed to share that in terms of expectation. No, it's good if the data that you have contradicts what they are saying, or at least you can explain why they're fine. แน่นอนต้องใส่ดาต้าต้องบึ้งเอจีต้องบึ้งตัวเลขทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าพระเจ้าต้องเข้าใจเนาะมันจะใส่ And then this is a type of a visual, I have something in place to show you later, where even coaches nowadays, and it might be happening with you or to you, are being evaluated sometimes for people that may not know all the details about the data. But they will categorize you and compare you with yourselves within different seasons and with other coaches from the same league and other leagues. And I will show you how they do it, but with this type of visual where we compare the points that they were expected to gain with the actual points that they have amassed, and see if some team was playing or was getting more lucky than the other. มีอย่างหนึ่งที่พระเจ้ามีเป็น expected points ว่ามี expected goals เป็น XG กับ expected points พระเจ้าบึ้งมี XG เท่าใดทุกๆนัดในปกติพระเจ้าต้องได้จากคะแนนเนาะไทยลีก So I want to hear, in training, has everyone ever used expected goals for your training analysis? If you film your sessions, feel free to share if you can do. Do you ever evaluate the expected goals instead of looking at the shots, for instance, but actually getting the value? Have you ever thought about doing that? Do you think there's value to it? อันนี้เป็นคำถามน้องผมพิดพูดถึงแต่ว่าเริ่มพระเจ้าสอนพระเจ้าแทงที่ดูพระเจ้าบึ้งXGพระเจ้าเห็นอยู่ผู้สนใจเราผู้พิดพูดถึงเนาะเราทำซื่อ Has someone done it? เคยเห็นบ่ The question maybe I should pose is, would you like to have access to that data? Because it's not real, right? หนึ่งเคยเห็นบ่หรือสองถ้าเห็นได้พระเจ้าสนใจบ่สำคัญสำหรับพระเจ้าบ่อันนี้เป็นต้นซ้อมของผมเองคือแข่ง Now I wanted to display to you some things that I know all of us know. Subjectively we have that idea, but sometimes with a visual we get that impact to know the average position where shots are taken. Let me make another disclaimer. We talked about this yesterday.
This was from the first course I took. This was back in 2020. If you look more or less where the line is positioned, and that's the average line where shots are taken with the feet, you see if the penalty area is 16.5 meters, you are looking, okay, 18 something. Remember that graph about the evolution of the game? This value has decreased surely. But for me, the intention here was to show you where on the pitch usually, regarding the type of the body part that's used to take the shot, where it usually happens. อันนี้เป็น data ที่เราได้จนเราไปเขียนในปี2002เราอยากพูดว่าอันนักกีฬามีได้ใส่เป็นประมาณ7 เมตรเนาะอันนี้มันประมาณ2 เมตรเนาะแต่ว่าในส่วนนี้ปี2025มันบ่คือกันแล้วคือเราอธิบายมันแบบนี้ And I will be totally honest with you. This came as a shock to me. It changed the way I looked at things and even made me think about my approach to the training. We were discussing a bit about this before the class, Ronaldo and I. Even the feedback that I gave. I would like you to take a moment to think about it. Maybe if you don't want to leave me here to dry with this negative aspect that I found in my own coaching approach. Sometimes we design exercises in the edge of the box where there's shooting with or without the opposition. And I know that I found myself saying, hey, you need to score, put the ball in the net. It's impossible, a player of this level, 8 out of 10 needs to score. That was my approach. Does it resonate with any one of you, or you were all more aware of this situation? เราให้เป็นอย่างตอนซ้อมจบสกอร์และผมมีตัวสู้เราเห็นทีมเราเป็นยิงแต่ว่ายิงบุกเข้าเราให้นักกีฬาเราบอกว่าเอาคือผมมีตัวสู้ยิงใหญ่สุดท้ายยิงบุกเข้าเราให้นักกีฬาเราบุกเข้าใจเป็นอย่างนักกีฬายิงบุกเข้า My point is, when you are in training, even in situations where you are trying to score goals, finishing exercises, when you are giving feedback about how you evaluate the outcome that is happening, do you take this expectation into consideration when you evaluate the success of your team, even in training? Do you consider when they are shooting as an overall, not focusing specifically on one player, when you are the man, do you have within you consciously that they may have scored 3 out of 10, but probably that was what is expected from him, or you never put that thing into consideration when giving the feedback? เราทำว่าในกรณีนี้เนาะตอนพอเจ้าซ้อมจบสกอร์ผมมีตัวสู้และทีมมีพวกเขาหรือพวกเขาหลายลูกเนาะบางทีมี10 เทื่อมีแต่3 ลูกที่เข้าเราทำว่าพอเจ้าเบิ่งรายละเอียดบอกใครยิงเข้าใครยิงจากเทื่ออันนี้เป็นรายละเอียดที่พอเจ้าต้องเบิ่งตอนพอเจ้าซ้อมบางทีพอเจ้าบ่เข้าใจพอเจ้าเห็นนักกีฬาบางคนมีพวกเขาแต่บางทีอันนี้ผมเป็นคนนะหรือบางทีตอนส่งบ้านบุรีเนาะผมคุณภาพพอเจ้าต้องเบิ่งรายละเอียดนี้ A rule better coach than me. You already said it. Yeah. No. I can make a joke. But just to share with you that I made this mistake. Looking back, and sometimes when we are leaving the session, leaving it with passion, you sometimes find yourself saying things without too much consciousness. And that's a responsibility of us as coaches to consider. Why I brought this from that course I took, because the idea is that even the top teams, this is not a question of but the best players maybe have better values.
The expected goals model creates a measure of the average. Obviously, there are little margins, but they are not as big as we think. When we look at this distance, we are in Liverpool in that here, but it doesn't change too much. We are considering 1 goal per 40 shots. And look at the difference as we approach this ring without the box. 1 in 40 to 1 in 10. I'm not saying there was another option. Maybe there wasn't. Maybe the opposing team was all sitting back. But the thing is, can we, looking at the video, training with the players, pass the message along that if he has a chance to progress 2 or 3 meters, that will make a huge difference for him, for the team. ในกรณีนี้เราแนะนำโค้ชเราต้องใจร้อนโค้ชต้องเข้าใจเป็นอย่างนักกีฬายิงบุกเข้าเราเบิ่งรายละเอียดในเกมเนาะอันนี้ของทีมลิเวอร์พูลต้องยิงแต่ประมาณ27 เมตรขึ้นไปยิง40 เทื่อพอเต็มยาวแต่ว่าเหมือนมาแก่เนาะ21 เมตรพอ27 เมตรยิง25 เทื่อพอเต็มยาวแต่ว่าตอนนักกีฬาเข้าอยู่ในโซนเนาะโซนสุดท้ายเส้น18เนาะตอนยิง10 เทื่อเขาลุกยิง And despite how obvious this can be to every one of us, just sometimes it's good even when we are educating among our staff to have these clear images that display this without doubt. Like how it progresses from 1 in 40 to 1 in 2 inside the box, and 1 in 2. For me, it was a shock to see that this is not something that happens every now and then. This is a clear reference from the head. เนาะเป็นงั้นเราอธิบายอย่างนี้เพราะว่าบางทีพอโจเห็นนักกีฬายิงบุกเข้าพอโจแนะนำนักกีฬาเป็นอย่างบุกไปอีก2-3 เมตรเดี๋ยวยิงเนาะอันนี้พอโจต้องแนะนำนักกีฬาต้องเข้าใจเป็นอย่างนักกีฬายิงบุกเข้า Maybe your team doesn't have a different option, but just to give you like this quick and shocking impact from 112 shots, all the shots outside the box, and they produce 6 goals. Okay? The distance really matters. And if you can use it in training like you shared with me that you wanted to, and hopefully with this tool, at least it can get you a head start, it will be something that can improve all of our coaching. อันนี้เป็น data pointing pictures ก่อนที่จะยิงลูกน้องอยู่ประเทศอังกฤษเขาจะยิงแต่ outside of the box เนาะออกจากเส้น18เขาจะยิง112 เทื่อสุดท้ายที่จะพบลูกเข้าอันนี้เป็นรายละเอียดของทีมเลสเตอร์ Even when you look at all of the shots, if we focus here outside, 1 goal. And obviously the remaining difference just inside the box, 22 goals. No matter how obvious it is, are our exercises considering this? Are we creating chances in the opposing team half, trying to get as close to the opponent's goal as possible? Consider the fact that these little margins of 2-3 meters make a huge difference. ในกรณีนี้กับรายละเอียดของทีมเลสเตอร์เขาจะยิง260 เทื่อมี23 ลูกเข้าแต่ว่าพอโจเห็นตอนอยู่นอกเส้นเนาะมีแต่ลูกยาวเข้าเป็นอย่างเราให้พอโจเห็นรายละเอียดนี้เพราะว่าบางทีตอนพอโจส่งยิงบ้านจบสกอร์พอโจแนะนำนักกีฬาตัวเองเนาะเข้าอยู่ในโซนเนาะเข้าอยู่ใน18 เมตร Some of this information is actually in video online from the best people that I know, or the ones I consider the most, and I will share with you later because it has videos explaining the theory behind it. And also, this was a brief from there, when you look at 3 top players in the time of Real Madrid, the shots that were taken, but where are they actually scoring? And Cristiano, the volume of actual goals that he gets,
where is it actually coming from. Okay? อันนี้เป็นรายละเอียดของ BBC เนาะเป็นเบนเซม่ากับคริสเตียโนโรนัลโดจนได้กับทีมงานมาดริดเป็นพอจอมีโอกาสเห็นได้พระเจ้ายิงเตะบนได้แต่สุดท้ายก็ย้อนเขาเห็นตัวยิงเตะแค่แก่โกลเนาะมีโอกาสยิงเข้า So, in this example, just to see with a picture of the zones that we are talking about, because when we are looking at expected goals, usually we only see those graphs, but it's hard sometimes to see the actual picture in the brain of what type of situation. And we are talking about 3 goals out of 100 being scored from that place, 1 out of 100. However, อันนี้ในรายละเอียดนี้พอจอเห็นมวยนุกับบันไดยิงบ้านอันนี้0.03เป็นถ้าเขาจะยิง100เท่ามีแต่3ลูกเข้าและในกรณีของบันไดยิง100เท่ามีแต่ลูกเดียวเข้า my approach to this type of action, this coaching education spaces, is trying to always connect dots between presentations. And my idea here was to bring you back to yesterday when we were talking about the quiz of long shots, the closeness of the shots that are being taken all over the world. And there's probably a link here like we spoke about yesterday. However, we cannot forget or lose sight of this type of situation. We actually increased this opportunity 1 meter further, right? We didn't increase that much. And this is a title defining moment. Okay, I completely honest with this and how they shaped up the shoot. What were you thinking? Don't shoot. What were you thinking? Don't shoot. Especially a center back and everything. And you know how it is. We trust some players more than others when it comes to this type of situations. It's not. Don't shoot. Oh, Bernardo, don't shoot past. That's the ball. That's the ball. But what I wanted to share with you is that we don't lose our focus and get so overwhelmed with the data and try to integrate it all together, and then we stop to coach other parts of the game that we, some point along the way, we might need them. Okay? It's a matter of balance. How much time do I spend on different situations? เนาะเราแนะนำพอจอต้องใส่ data ในบ้านในปี2025ต้องใส่ data แต่ว่าไม่ต้องบึ้งติดตัวเลขต้องเข้าใจ data ต้องบึ้งรายละเอียดแต่ว่าไม่ต้องโฟกัสแต่เรื่อง data เนาะ Angles. Another reasonable, obvious thing, but it makes a huge impact. It's very difficult to score outside of this reference where we connect the posts with the border of the goal area. And there are not that many players. At this time there weren't. I suspect that things haven't improved that much because it's really difficult able to score. But you had some outliers, like in this case Aguero, when he was still playing. This is data from 6-7 years ago, and like I said, but it's a very tough spot to get a good chance of getting it. อันนี้คือการเป็นรายละเอียดที่พอจบตรงคือพอจบอยู่ในโซนแล้วแต่ว่ามันบุ้นอยู่กลางโซนอันนี้ยิงเข้ายากอันนี้ยิงเข้าบุ้นยากเนาะแต่ว่าพอจบคือตรงบึ้นตำแหน่งของนักกีฬาเรายิงไปใส่แต่บนได้ I will move forward with some information. Yesterday, we briefly touched on the difference between the crosses. And I promised you to bring you a value, a number. This is what is expected. 2.3% of goals scored when we consider crosses for goal.
the fights or the discussions I have within our coaching staff is always, okay, but there are so many different type of crosses. The ones that go in front of the back line of the opponent is not the same as a long cross. It's true. Nevertheless, the variance is not that big. The numbers are around this. Crosses from there, we are looking at wider areas. For 100 crosses, you are expected to make 2 goals. อันนี้เป็นรายละเอียดตอนนักกีฬาฟุตบอลมีโอกาสยิงเขาว่าอันนี้ถ้าฟุตบอลเป็นส่วนนี้มีโอกาส 2.3%แต่ว่าตอนนักกีฬาโคส่วนนี้บวก 2% When we start getting closer, and the type of cross starts to be within half the goal area, okay, we see a bit of an increase. We're already talking about 5 goals per 100. However, ถ้าฟุตบอลที่ตอนนี้เป็นส่วนนี้อันนี้ขึ้นเป็น 3% แล้วเป็นส่วนนี้อันนี้เป็น7ตารางเนาะออก 5% แล้ว not to be a crazy data guy, but focus on the value and look at the difference. What we talked about yesterday. I don't know if you were aware of it. I would love to hear about it within the class or just chatting through in the coffee break. For me, it was, I wasn't aware of it. Sorry, even the exercise that we did today, last evening, when the players were about to cross, for us, it was always about that first post especially, put that ball in front. It's not to take away the value of the movement, you still need to consider in your scoring zones how the players attack them. You still need players to do that movement, to drag opponents with them, especially if you think that the value that you can get out of leaving that space a little behind for a cutback, how much it increases your chances of scoring. ในกรณีเมื่อวันนี้ที่เราเห็นสุดท้ายเนาะเมื่อวันนี้มีฟุตบอลกับจบสกอร์เนาะก็จบจืดบอกแต่ว่ามันปกติเราวันที่เราคิดว่าตรงไทยนักกีฬาฟุตบอลมีสนุกแต่ว่าเราแนะนำพระเจ้าผมมีแต่สนุกบางทีแน่นอนต้องมีบุญยอหรือกองหน้าของพระเจ้าเราต้องไปสนุกดึงต่อสู้ไปนำกันแล้วเราสร้างพื้นที่บางไม้ที่บางทีเป็นโอกาสที่ดีเราสองใบในเจ้านี้ยิงเขาเพราะว่าผมมีผู้ต่อสู้แล้ว It's not the most recent data you are seeing, Marcel, the reasoning behind it. Once again, from the education that I took, and also the fact that it was an amazing player that I knew coming here, you all remember it as a player. And just to give you this visual of Real Madrid in this season crossed 500 times. Marcel took 99 crosses. อันนี้เป็นรายละเอียดของมาร์เซโลเนาะเคยเป็นนักกีฬาของทีมเรอัลมาดริดในปี2017ทีมเรอัลมาดริดโคสบอล500เทื่อแต่มาร์เซโลคนเดียวโคสบอล100เทื่อ And here, Bob was talking about how he would go to his teammate that crossed the ball. Here we don't have the situation generically where it's the quality of the left back. I guess we can all agree it was a good player, and the quality of the guys that were inside the area that we saw before. It's about the type of the assist, and the value of it. เราโคสบอล100เทื่อแต่แอสซิสต์ได้แต่คนเดียวพระเจ้าต้องบึกคุณภาพของโคสบอลเนาะคือบางทีมีปัญหากับคุณภาพของกองหน้าเนาะแต่ว่านี่เป็นเรอัลมาดริดคนที่ว่ามันโอเคเนาะกองหน้านี่คุณภาพ Now we go to through balls that you connect to yesterday in terms of trends of the game. This gives you a visual where they actually happen the most. It kind of resonates with all of you, I'm sure. And remember, when we talked about even that trend nowadays of the wingers mainly coming inside,
maybe there's something there that more than considering they come inside to shoot, come inside to do that through ball for the diagonal run of strikers. Even if you play with 1, 2, it doesn't matter. This is the area of where the through balls are originating. This is the average space. อันนี้เป็นพื้นที่ให้มีฟุตบอลเนาะถ้าเราส่งบอลที่เท่านี้มันคือบอลที่เขาไหนอ่ะ I didn't mean to bother you too much with more information. I could show you teams that have a different style, that don't take too much advantage or don't look too much in terms of the through balls. The difference in the numbers that they get is big. And here I brought one of the main references when it comes to this type of style of play and the quantity of through balls that he had. Either at Barcelona, way back in the day, in City, some years ago. So it's something that characterizes his style of play, his game model, your game model. How is it characterized? Are you looking for this? Are you looking for the cutbacks? I'm not telling you which one is best. I'm giving you the reference. Maybe for your team, for the type of players that you have, you need to adapt these things. If you don't have a player with the ability to come inside and go for that through ball, you need to adapt. That's the rich part of your job. อันนี้เป็นรายละเอียดของที่ของเป็นกอร์ดิโอลาเนาะเบอร์หนึ่งเป็นกับบาร์เซโลนาเบอร์สองเป็นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เราจะเห็นกับบาร์เซโลนาสไตล์ของกอร์ดิโอลากับบาร์เซโลนาเรามันใส่ฟุตบอลแต่ว่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คืออันนี้เป็นแล้วแต่สไตล์ของผู้ฝึกแล้วแต่ทีมเนาะอันนี้ผู้ฝึกเป็นคนเดียวกันเนาะเป็นกอร์ดิโอลาแต่ว่ากับสองทีมบางทีสไตล์ก็คือ I couldn't resist to put this here. Just it's not a situation that you see happening that often, that 2v0 against the goalkeeper. But surely you have been through it. Surely. Sometimes it happens more in training because of the constraints that you put. But for us, it raised a discussion. Me and my head coach, we were thinking, okay, so if we get this, fantastic. We get a chance of 0.3. It's a great value when you compare to the outside of the box. This increases very much, obviously, if you can take the goalkeeper a little bit out of the equation. Our point of view of thinking was, what do I tell, not my strikers, my goalkeeper? With this information, what do you want your goalkeeper to do? ในกรณีนี้เขาจะเห็นมีผู้ที่หนึ่งผู้ที่สองผู้ที่สามถ้าผู้ที่หนึ่งนี้มันอีกทีบวก 0.1 ถ้าสมบัติหาผู้ที่สองขึ้นหด 0.3 แต่ว่าถ้ามีผู้ที่สามหด 0.0 ว่าตัวคนอะไร 0.7 เนาะเดี๋ยวนี้เราอยากพูดว่าในกรณีนี้เราต้องบอกอย่างธนาคาร Stand on his feet and not jumping. Not jumping. So, want you to worry about this point? No. You want everything? Too. Yeah. Handle the first situation with the intent of the second. You were a player, you know that's hard, man. That's hard. But you see where I'm at? In the end, because we were thinking, maybe we should go crazy and tell the goalkeeper, if he faces this is already, don't say, okay, don't agree with me because I'm not even sure about this. Because this is already such a big chance for the opposing team that you are thinking. I know that you know different types of players. เนาะในนั้นในกรณีนี้เขาจะแยกแตกนะครับมึงผู้ที่หนึ่งมึงผู้ที่สองมึงผู้ที่สาม
แต่ว่าเรามันยากเนาะสำหรับนะครับเนาะพอเจ้าคิดว่าต้องโฟกัสผู้ที่สองต้องโฟกัสผู้ที่สามถ้าพอเจ้าต้องเน้นนะครับพอเจ้าต้องบอกอย่าง And this is a tough one. We also went to the point of considering, but who is here? And if the goalkeeper has that intuitiveness, is reading the game that way, which type of player do I have here? One that always shoots, that's the ball, no, I'm going to score. Or you have one who is more likely to pass away the responsibility or even takes pleasure in giving the assist. Do you remember Paulette? Yes. Do you all remember him? He played for Paris Saint-Germain, the Portuguese national team, former striker, top striker, Paulette. He was my team director for 13 of those 15 seasons. Oh, yeah. I learned a lot thanks to him, but in this situation, Paulette doesn't pass. He shoots. So, if we can maybe take something from this or stretch our thinking about the game, if we are going to say something crazy to the goalkeeper that, hey, in that last moment, go for the other one, go for this one. Consider also which player you have in front of you, if you have that information before you. เนาะในกรณีนี้พอเจ้าต้องบึ้งผู้ที่สองมันไปผู้ที่สามมันไปผู้ที่สองเป็นคนที่มักส่งบอลบอลเป็นผู้ที่มักแอสซิสต์บอลหรือเป็นคนที่เป็นตัวเก่าธรรมชาติเป็นคนที่มักยิงบอลอันนี้เป็นรายละเอียดที่พอเจ้าต้องอธิบายนะครับอันนี้สำคัญอะไรสำหรับนะครับ It all reminded me of a goalkeeper coach that I worked with. When we talked to him about the approach, I know, I want him to think about everything. I want him to cover everything. Yeah, but it's not easy for the goalkeeper. So when you look at the team style, you can get a picture of where they are trying to attempt the scoring chances, and also look at if there are any particularities. Here is a type of movement, a little bit what we tried to do yesterday in training, but in a more constrained exercise of making diagonals from this side. Here you are thinking about Salah doing this, getting the left foot, receiving the through ball and scoring. พอเจ้าบึ้งรายละเอียดนี้น้องเป็นคืออันนี้แต่ถ้าน้องพอเจ้ามีโอกาสเข้าใจว่าอันนี้เป็นสไตล์ของผู้ต่อสู้มักสร้างโอกาสแต่บนได้ผู้ต่อสู้มักยิงแต่บนได้แต่ก็สไตล์ของผู้ต่อสู้น้อง Now I will go through some of the statistics that just in case one of you might have never heard of, at least you become aware. Your situation might change in the future, you might be getting access to these things. It's a responsibility that I have towards you. Line breaking passes. This is an aspect that also FIFA improved a lot over the last competitions with evaluating the passes that go around, go through, go above, and it gave added value to the reading of the team. And it's something that the providers that you get access give you. It's amazing to see. We started the class that way. Spaces that we want to look for, or the opposing team looks for. Are our players getting to those spaces, or the opposing team? We can get the visual information. แต่ยังมีรายยังอยู่เนาะที่พอเจ้าวันที่พอเจ้าสนใจพอเจ้าสนใจอันนี้เป็นอย่างที่พอเจ้าสนใจสมบัติฟุตบอลเนาะมีเส้นหนึ่งเส้นสองเส้นสามเนาะพอเจ้าอยากรู้ว่านักกีฬาของพอเจ้าหรือผู้ต่อสู้สมบัติอยู่เท่าใดพื้นที่ว่างอยู่เท่าใด Other possibilities, it depends if you have people working with you with the time to go over the session and see each sequence of play when you are attacking, how many passes are made, and you see differences in terms of style. And for instance here, I decided to bring you this because even though there are major differences between teams, as you see, City, average of 5 passes per sequence, and here we have the positional attack, the counter attack, everything put together.
and we have a team that does half of this value, you can actually see how fast do they get to the opposing goal. So it's not a bad thing that you try to get there in a simpler way. And this doesn't necessarily mean that you are going to get more results from it. J'ai dit une chose de Aniเป็นคือรายละเอียดน้องอันนี้เป็นเกมบุ๊กน้องทุกๆทีมอยู่พรีเมียร์ลีกพอเจ้าเห็นพอเจ้าเข้าใจได้สไตล์ของตัวสู้ตอนสามโอกาสสองปันจากเธอตอนบิลด์อัพน้องใส่ความไว้หรือไม่ใส่น้องอันนี้เป็นแล้วแต่สไตล์ของทีมน้อง So even though City, with sequences sometimes of 10 or more passes that it resonates with what we watch in the game, it was still behind Nottingham at that time. It's not the Nottingham this season. This is information from last season. And it was still behind. So it depends on your idea of the game and the players that you have. There's no right or wrong answer. สุดท้ายผู้พี่ผู้ถึงแล้วแต่สไตล์ของพวกเจ้าแล้วแต่คุณภาพของนักกีฬาแล้วแต่สไตล์ของนักกีฬา You can also get some information that derives from that. How fast can each team progress and compare it within the league in terms of the playing style? Now I wanted to touch you the 10 minutes that I still have. Passing networks. Arul said he uses it. Anyone else? No. One. อันนี้พวกเจ้าใส่บอกคืออันนี้สไตล์ของตัวสู้หรือคนทีมตัวเองเขาเจ้ามาส่งบ้านเจ้าได้คือเน็ตเวิร์กเนาะ Do you have access? If you do you use it? If you don't, feel free to share. อันนี้ผู้พี่ผู้ถึงพวกเจ้าสนใจบอกหรือพวกเจ้าลืมบอก Don't have access or not? Okay. I will try to give you one or two thoughts of why this could be interesting for you and limitations. I start right away with this information. You can use either the passes that were actually completed or all of them. Even if you fail a pass, it can be counted. Let's focus on successful passes. That's all that's being put in here. And so, what this does is calculates the average position from where each player took the pass. นี่เป็นคือรายละเอียดเนาะตอนตัวสู้หรือทีมตัวเองส่งบ้านพวกเจ้าอยากรู้ว่าเราส่งบ้านเตะบนใด Dani Parejo, this example. You see his position over there, but this is the actual zones where he made the passes. In this case, that might be not a big difference, but you see that he never even made a pass from here. But in terms of visual, sometimes, especially if teams play a more positional play with more passes, you will get a straightaway identification of how they attack, almost like the main system which they attack with. ในกรณีนี้พวกเจ้าเห็นตำแหน่งของนักกีฬาเราอยู่กันดื้อเลยแต่ว่าเราส่งบ้านที่ตรงนี้อันนี้ตำแหน่งเราแต่ว่าเรามาส่งบ้านที่ตรงนี้ This is where he was moving all the game. Let me fielder, both sides. Another aspect, the wingers. That more often than not, we change position. Sometimes we change position within the game to create difficulties on the opponent just to change things around. In the end, if you are changing or the opponent is changing and you look at the information, his point will become a little bit insider than the actual reality. Know about this. However, there's value in knowing which players are getting more passes and giving the ball. Because straight away, with a clear image, you might know. When I go and watch the video, like Arul was saying, and properly so spot on, when I go and watch the video, maybe I will see that that's the guy that I want to press. ครับ
อันนี้พอเจ้ามีโอกาสผู้ว่าไปเป็นทีมเพลเยอร์เนาะไปจับวันจักเทื่อไปส่งวันจักเทื่อเดี๋ยวพอเจ้าผู้ว่าพอเจ้าตึงพอเจ้าบิ๊กเนาะพอเจ้าตรงบิ๊กบนใด This was this for mathematics, not my role. I had to try to educate a little bit just so that I understood what was actually being given to me. There are graphs, and if I'm not mistaken, in Y-Scout, for instance, you only see one connection. So you see the total number of times that I pass to you and you pass to me, one line, but I don't know, because you could have passed the ball 20 times to me and I just went to you, and I won't be able to see it. But there are ways in which you can build your graphics that you can get this information. If you want, I can share code with you, and I will share a way in which you could get this information. So I'll show you, you will go to a website, you have a video of your training, of your match, and you can pick, okay, the pass was here, and it gives you the X, Y coordinate, and in the end, nowadays we share GPT guys. It takes 5 minutes to get this information, so it's a good trade-off that you can make. เนาะแล้วให้เป็นยังเป็นคือบางที่พอเจ้าพึ่งไว้สเกลพอเจ้าเห็นมันอันคนอะไรกับคนบอยเนาะพอเจ้าได้ส่งบันสาวเทือแต่บางที่คนบอยเราส่งบัน19เทือคนอะไรแต่ว่าคนอะไรส่งบันแต่เทือเดียวหาคนบอยเนาะอันนี้เป็นรายละเอียดที่พอเจ้าต้องรู้เนาะแต่ว่าผู้เก็บไว้สเกลก็ได้แต่ว่าจากน้อยเราสิให้พอเจ้าเห็นมีอยู่อินเทอร์เน็ตพอเจ้าเบิ่งรายละเอียดนี้ได้เนาะ Because then there are specific metrics with names that sometimes mess my brain around. Hey, I've been there. But in this situation, you are thinking about an information, the density. What does it mean? You have 11 players on the pitch. You have multiple possible connections between the players. And with these numbers increasing from 0 to 1, when you look at 10 games of a team and you see their value close to here, you immediately know the attacking method of play will be positional. Surely, it's impossible to get these values without some more time to build up, more passes between the players. On the other hand, you will immediately know, oh, this is either a counter-attack, fast attack team, vertical team. แต่มีอีกหลายอย่างที่พอเจ้าผู้ได้คือพอเจ้าผู้ว่าผู้นี้มันส่งบันหาผู้นี้มันเอาบันอยู่แถวนี้เป็นรายละเอียดน้อยแต่ว่าเป็นสำคัญจนพอเจ้าอันอะไรทีมตัวเองและอันอะไรผู้ต่อสู้ You can see differences between your first half, your second half. There can be differences that you can study regarding when teams are winning, losing. Are you going to play against a stronger team like Lion City Sailors or whatever? What can you expect from them overall when they are usually winning? How can you counter them? เนาะและอันนี้ก็คือการบางทีทางหนึ่งสไตล์ของทีมนี้เป็นทีมแบบนี้แต่ว่าทางสองพอเจ้าเปลี่ยนสไตล์หรือถ้าทีมนั้น1-0พอเจ้าเปลี่ยนเนาะมีแต่เกมรับหรือบางทีตอนมี0-0ใส่แต่เกมบุกอันนี้เป็นรายละเอียดที่พอเจ้าต้องรู้ But never forget losing sight that this was actually what happened. And it's so condensed in one visual. And all these passes are put in a circle of a player in his average position. But when you start, there's ways to do this. When you can, this is the overall picture. But you can say, now I want to see this passing network per zones. Oh, and you start to see, oh, okay. So passes started there. You can see that here. But that's where actually they happen. Okay? Do you see where I'm heading? And as further you do that approach, you start to see, oh, you are putting, instead of the full pitch, smaller boxes, and you see, oh, this is something that maybe I can constrain. Outside, make him come within, for the inside. Ooh, here, another position, and so on.
จนพวกเจ้าเบิ่งตัวเลขจนพวกเจ้าเบิ่งรูปมันที่สับสนเพราะพวกเจ้าบ่เข้าใจรายละเอียดหลายอย่างเนาะแต่ว่าบางทีพวกเจ้าอยากรู้ว่าทีนี้มักสองบันเทโซน1กับโซน2มักสองบันมีเท่าใดผู้นี้เรามักสองบัน5ไปเนาะพวกเจ้าเบิ่งรายละเอียดได้เนาะสไตล์ของตัวสู้สไตล์ของทีมตัวเอง Having been on that side, it's the proper time that we take a break. But before we do so, has any of this resonated with you? Did it open your eyes to different possibilities? Are you thinking, yeah, cool, but not for me? What are your thoughts? ตอนพักผ่อนเนาะเราอยากรู้ว่าพระเจ้ามีไอเดียบ่มาจากไอเดียใหม่บ่พระเจ้าสนใจอันนี้บ่หรือบางทีพระเจ้า